Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet n lḥaǧa yellan très, très importante. Anida lcovid-agi-nni di tmurt ixdem ravage. Ttwaliɣ de jour en jour, ttceyyiɛen-iyi-d les vidéos, ɣɣaren-iyi-d medden, akk, et cetera. Donc, ass-agi-nni, ttafeɣ-d belli la situation, elle est aggravée de plus en plus. D acu bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet n lḥaǧa i yellan en particulier, d lḥaǧa i yellan très, très importante, anida aṭas i selleɣ qqaren-as ṭṭebba neɣ les infirmiers rewlen deg l'hôpital, bandonin lɣaci. Ala, je vais pas faire l'avocat des médecins neɣ des infirmiers, mais ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer i ruḥen les médecins-nni, ṭṭebbat-nni, acuɣer i ruḥen les infirmiers-nni, ad tfehmem, u ad teẓrem belli mačči d nutni i iruḥen, d kenwi i ten-ipussin akken ad ruḥen. Donc, avant ad wen-d-hedreɣ ɣef wannect-agi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ qbel ansi d-yekka lcovid-agi. Je remercie beaucoup docteur Mexluf Rabḥi d Rafiq Ben Yidir. C'est les seuls i ssneɣ, ɣɣareɣ-asen, ɣɣaren-iyi-d, ttaken-iyi-d les informations. Donc, ass-agi-nni, voilà, ass-agi, donc, ad wen-d-fkeɣ d acu i yi-d-fkan nekki. Donc, ass-agi-nni, ad wen-d-iniɣ ansi d-yekka lcovid-agi-nni di tmurt. Donc, llan wid i iruḥen, ad d-zwireɣ deg tagi-nni kan, llan wid i iruḥen di Fransa, neɣ deg la Belgique, neɣ ar tmurt, ɛeddan-d akk ssmana-nni deg Alger d les hôtels, anida xedmen les tests-nni, anida ils sont négatifs, donc kecmen ar tmurt, donc ur wwin ara kra n lehlak. Donc lehlak-nni yeqqim din yakan di tmurt. Ad wen-d-fkeɣ la preuve belli deg tmurt, d ajdid. D'accord. Tura ad k-d-iniɣ d ajdid, a Miloud. Donc, ad wen-d-iniɣ ansi d-yekka lcovid-agi-nni. La première vague i yellan di Lezzayer, lcovid-agi-nni, tella, ma tecfam, lɣaci merra nnejmaɛen. C'est pour ça wen-d-xedmeɣ la publication-nni, anida la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. La première vague, tella la responsabilité individuelle et tella la responsabilité collective. La responsabilité individuelle, kul yiwen inna-yasen kan qqimeɣ deg uxxam-iw, akken ur ttawiɣ ara lehlak i uxxam-iw, akken ur ttelḥaq ara lehlak i wiyaḍ. La responsabilité collective, llan kra n lɛibad xedmen-d lkuraj, ruḥen, xedmen akk nécessaire bac ad d-awin ssmid, bac au fait, au lieu lɛebd-nni, kul yiwen ad yettruḥ weḥd-s ad d-ittaɣ, ad d-iqeṭṭu, ttruḥun lɣaci qeṭṭun, ttawin-asen ar ixxamen. Donc, tella la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. La deuxième vague-agi-nni, il n'y a ni responsabilité individuelle, ni responsabilité collective. C'est l'anarchie totale. Acuɣer c'est de l'anarchie? Ass-agi-nni ur ttruḥuɣ ara zeɛma ad wen-d-iniɣ ifeɣ-ken neɣ quelque chose comme ça. Ala, ad wen-d-fkeɣ lɛeqliya-w, ad wen-d-fkeɣ d acu i yi-d-tefkam, ad wen-d-iniɣ ansa d-kka, i azekka ur nettuɣal ara din. Mais ad wen-d-fkeɣ daɣen des solutions daɣen, amek les solutions i yi-d-fkan, ad wen-tent-id-fkeɣ i kenwi. Donc, la première vague-nni, aṭas i yettwatucen s lcovid-agi-nni, mais ḥlan, la plupart ḥlan. Lḥukuma d acu i texdem? Tewwi-d, je suis pas l'avocat de l'État, je m'en fous, ma wen-d-fkeɣ les informations i yi-d-fkan. Lḥukuma tefka-d, tewwi-d un vaccin, le vaccin le plus performant i existin, d Sputnik, tewwi-d texdem un contrat d la Russie. Tewwi-d les vaccins-nni, lɣaci merra ggumman ad vaccinin. Et donc, les vaccins-nni, wid i vaccinin, vaccinin, mais les Algériens merra ggumman ad vaccinin. Acuɣer? Parce que nnan-as, parce que tella la responsabilité collective, anida kul yiwen yettḥadar iman-is, ur tteffɣen deg uxxam. Donc, nnan-as, nekkini, lḥukuma, ugadeɣ, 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 donc ur vaccinin ara. D acu i d-iḍran par la suite? Les vaccins ttwaḍeggren, ḥebsen le contrat-nni akked la Russie. Donc, seqsit-d, izmer lḥal nekk fkan-iyi-d une fausse information, izmer lḥal d ṣṣeḥ, mais seqsit-d, nekk ad wen-d-fkeɣ l'information, kenwi seqsit-d s lǧiha-nwen. Donc, le vaccin le plus performant i yellan, c'est le vaccin Sputnik. Yewweḍ-d ar tmurt, akkenni lɛibad merra ad vaccinin, ggumman merra ad vaccinin, parce que ugaden, ffeɣ lḥukuma ad ten-tneɣ. C'est pas grave, chacun yesɛa le droit ad ixdem ayen yebɣa. Et donc, asmi i ḍeggren les vaccins-nni, ḥebsen le contrat de la Russie, tewweḍ-d la deuxième vague. Amek i teḍra la deuxième vague? Et donc, lweqt-nni i yessnen akkenni dayen le covid ifuk, anida lɣaci di tmurt ttruḥun, ur xeddmen ara les masques chirurgicaux, anida ttemɣafaren bu gar-asen, ttemsudanen di lɛid, et cetera, anida xeddmen les fêtes, timeɣriwin, ttruḥun ttɣennin merra. Donc, le covid-nni i kumasin akken yettruḥu, ebba yettuɣal-d. Ad wen-d-rnuɣ acu ad wen-d-fkeɣ, acuɣer ad wen-d-iniɣ, d ayen i ɛaceɣ nekki, d ayen i hedreɣ nekki, d ayen i d-sliɣ nekki, ara wen-d-iniɣ. Illa yiwen di tmurt anida yemma-s tehlek. Nniɣ-as ad k-d-iniɣ la vérité, puisque yemma-k di l'hôpital i tella, keččini tettruḥuḍ ar sbiṭar teẓẓareḍ-tt-id. Nniɣ-as a wlidi yezmer lḥal thelkeḍ neɣ quelque chose comme ça, nniɣ-as ad k-d-iniɣ, parce que ɛerḍen-t-id ar tmeɣra, nniɣ-as ur ttruḥ ara. Yenna-d Ṭariq, ad k-d-iniɣ la vérité, yenna-d ma ur ruḥeɣ ara, yenna-d ma ur ruḥeɣ ara, yenna-d d acu ara yeḍrun. Yenna-d dagi di tmeɣriwin, ma truḥeḍ ara tmeɣra, ur k-yettlaɛ ara. Ad k-yini ur d-truḥeḍ ara tmeɣra, ur nekk ur ttruḥeɣ ara tmeɣra-k. Ad yi-d-yettlaɛ ara, même pas, ur yi-d-yeqqar ara ṣbaḥ lxir. Ini-k donc, même helkeɣ, je suis obligé ad ruḥeɣ, bac ur ttawiɣ ara lɛib d lkuza-inu, d xwali, neɣ d quelque chose comme ça. Nniɣ-as ad k-d-iniɣ la vérité, il vaut mieux k-yettlaɛ ara, ulamma ahi thelkeḍ, neɣ labɛaḍ nniḍen yehlek, ad ak-t-id-yefk, soit s-tawiḍ i yemma-k, neɣ deg sbiṭar i t-id-tewwiḍ, tewwiḍ i lɣaci. Ayen akka k-d-iniɣ la vérité, wallah kerheɣ les problèmes, nekk ad ruḥeɣ ar dinna. Iruḥ ar dinna, iruḥ ar dinna. Ur ẓriɣ ara ma d netta i yewwin lehlak ar din, neɣ sinna i s-d-fkan lehlak. Donc, lɛibad i yellan helken déjà lcovid daxel l'hôpital, anwa i yettruḥun ad ten-id-ẓren? Dagi di Fransa, win i ihelken lcovid, Fransa ur t-ttaǧǧin ara ad ikcem. L'Europe, ihelk yiwen lcovid, yiwen ma yesɛa le droit ad ikcem. Ama d baba-s, ama d gma-s, ama d mmi-s, ama d jeddi-s, ama d ɛemmi-s, n'importe quoi ur t-ttaǧǧin ad ikcem. Parce que ttaggaden les cas à risque. Donc, mi dagi di Lezzayer, anida ad s-tiniḍ i yiwen kečč ad tkecmeḍ ad teẓreḍ yemma-k, ad s-tiniḍ i yiwen kečč ad tzemreḍ ad tkecmeḍ ad teẓreḍ baba-k, Allah yezmer ad k-iwet s lmus. Donc, ass-agi-nni, lɛibad i yellan akken helken lcovid, ttwaṣwanyayen, lɣaci i yettruḥun ẓerren-ten-id, ttawin-d lehlak di les hôpitaux, parce que akken i d-tennam kunwi, mačči d nekk i t-id-yennan, anida teqqarem la propreté ulac, l'hygiène ulac, donc mi ara truḥem ar dinna, d acu ara d-tawim deg l'hôpital? Ad d-tawim les prix, ad d-tawim des cadeaux, ad d-tawim ayen, non, ur d-tawim ara, ad d-tawim lehlakat, d ayen ara d-tawim. Donc, d lɣaci i yettruḥun, soi-disant, ar l'hôpital, ẓerren-d imawlan-nsen. Je ne vous condamne pas, hein, ur d-qqareɣ ara acuɣer d kunwi neɣ quelque chose comme ça, izmer lḥal d lekdeb, izmer lḥal skaddbeɣ, nekkni nexdem une analyse f annect-agi-nni, nebɣa ad tt-id-nini, ad wen-tt-id-nini. Donc, wid i yettruḥun ar sbiṭar, bac ad ẓruḥen imawlan-nsen, izmer lḥal wwin-d lehlak sinna. Donc, imi ara ruḥen ar tmeɣriwin, aya, ttelḥaqen lehlak-nni dinna. C'est pour ça, ass-agi-nni, imi ara teqqarem i lɣaci, ɛiwnet-aɣ, ɛiwnet-aɣ, leɛnaya-nwen, uqbel akk ad s-tinim i yiwen ɛiwnet-aɣ, ɛiwnet iman-nwen qbel. Axaṭer timeɣriwin-nni, nenna-yawen-d, nexdem-awen des lives, nehder-awen-d, nenna-yawen-d ur ttruḥut ara tmeɣriwin, xedmet les masques chirurgicaux, ḥadret iman-nwen, ḥadret imawlan-nwen. Donc, mi kunwi, voilà, c'est vrai, mi ara wen-iqqar yiwen ḥader, ad s-teqqareḍ, wihin atan d Fransa, bien akk i tɣaya, nekk ay d-iqqar, ay tteffɣeɣ ara, teffɣeɣ anda yeɛjeb-ak, et cetera. Ala, nekkni nesɛa awal ad awen-t-id-nini, ad awen-t-id-nini, tebɣam ad teṭṭfem, ad teṭṭfem, tebɣam ara teṭṭfem, ur tettaṭṭafem ara. Bref, ass-agi-nni, yewweḍ-d lweqt anida c'est une anarchie totale. Alors, je me pose la question, anida lɛibad, parce que nekki d ayen i yi-nɣan nekki, imi ara yi-d-iqqar nekkini, flan, flan, ur yebɣi ara lxir, ṭṭaliɣ ass-agi-nni, wi yebɣan lxir i yiman-is. C'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi-nni, aqbayli d acu i yebɣa? Ur neẓri ara d acu i yebɣa. Yebɣa ad yeḥlu, mi d netta i yettawin les maladies. Ad uɣaleɣ tura ar les médecins-nni i yellan akken, i yerwlen akken soi-disant daxel n sbiṭarat, ils ont le droit. Acuɣer? Parce que ass-agi-nni, aqbayli neɣ l'Algérien, peu importe, puisque l'Algérie merra, anida yiwen ma yesɛa confiance deg wayeḍ. Yiwen ma yesɛa confiance deg ufirmli, yiwen ma yesɛa confiance deg ṭṭbib, ṭṭbib ur yesɛi ara confiance deg lmalad, ulac la confiance, truḥ complètement. Axaṭer, uqbel le Covid-agi, uqbel l'anarchie-agi, uqbel agi ad helken akk medden merra. Lɛibad weḥd-nsen i sbiṭar, ur ttruḥun ara. Ass-agi ttwaliɣ les vidéos, d lɛibad i yettẓurun ay akter lɛibad i ihelken. Et donc, init-iyi-d leɛnaya Rebbi amek. Anida ad wen-d-rnuɣ daɣen yiwet i yellan très, très importante, anida nekkni s Wawzellagen, par exemple, il y a un groupe de jeunes, anida d lɛibad, anida xedmen-d une quête, nejmeɛ-d iṣurdiyen, yerna tagi hedreɣ-d yakan fell-as, hedreɣ-d plusieurs fois fell-as, anida nniɣ-asen i lɣaci, nniɣ-asen i Leqbayel merra, neɣ les Algériens merra, xedmet am nekkni, xedmet, nekkni nejmeɛ-d iṣurdiyen, nuɣ-d le matériel i la polyclinique deg Wawzellagen, anida ass-agi-nni nesɛa du matériel, par exemple. Mais bon, après, les générateurs-nni ur nesɛi ara akk, et cetera. Mais nesɛa la moitié du matériel. Nekkni, asmi d-nejmeɛ iṣurdiyen-agi-nni, asmi d-jemɛen, nekk ur d-jmiɛeɣ ara, nekk, je sais pas partout, ur d-ggareɣ ara iman-iw nekk zdaxel. Asmi jemɛen iṣurdiyen-agi-nni, uɣen-d le matériel, wwin-t ar tmurt, ur s-nenni ara lḥukuma aɣ-t-awin, neɣ ur s-nenni ara ccɛeb nniḍen ad ruḥen ansa nniḍen ad t-awin, nni-as ur ɣ-tuqiɛ ara lmeɛna, nezmer. Nekkini cfiɣ-d am ass-agi, ma ufiɣ la vidéo-nni ad awen-tt-id-fkeɣ, anida wen-d-nniɣ, chaque commune deg tmurt n Leqbayel, ad xedmen akk la même chose, ad d-aɣen akk le matériel médical. Ass-agi-nni, ilindi plutôt, anida nekkni, ccɛeb, la diaspora, i yellan di l'étranger, anida fkan-d merra iṣurdiyen. Imɛellmen daɣen i yellan deg Wawzellagen, fkan-d daɣen iṣurdiyen, uɣen-d daɣen s lǧiha-nsen. Donc, ass-agi-nni, la polyclinique-nneɣ, malheureusement, ur nesɛi ara l'hôpital ameqqran, wa deg Wawzellagen, wama ilaq nɛemmer-it-id, wama ilaq nexdem kullec zdaxel. Malheureusement, la polyclinique-nneɣ d timecṭaḥ, deg Wawzellagen d timecṭaḥ. Allah ɣaleb, le matériel, d ayen i newwi akter n wayen i la place i yellan bac ad yettplasi din. Donc, j'ai fait un appel à tous les Kabyles, mais malheureusement, mačči d zzux ara d-zuxxeɣ, ur yi-d-teḥsisem ara, ur yi-d-teḥsisem ara, Allah ɣaleb, c'est pour ça, iqla nettaweḍ ar dagini. Donc, nniɣ-asen, chaque commune deg tmurt n Leqbayel neɣ l'Algérie, peu importe, ad d-jemɛen merra iṣurdiyen, wa daɣen le nécessaire. Ass-agi-nni, nekkini ttwaliɣ di Buɣni les vidéos, anida lɛibad msakit deg lqaɛa. Lukan iḍelli tḥessem-iyi-d neɣ tḥessem-aɣ-d, anida tjemɛem-d iṣurdiyen, tuɣem-d imḍerḥen, tuɣem-d les respirateurs, tuɣem-d, amek i s-qqaren, widak-nni, l'oxygène, akked et cetera. Ass-agi-nni, est-ce qu'on est dans la même situation? Ur nettili ara dans la même situation. Acuɣer? Parce que neṭṭalay toujours, nettkalay toujours, wihin a ɣ-d-ifk, wihin a ɣ-d-ifk, wihin a ɣ-d-ifk. Donc, ass-agi-nni, neqqim deg yiwet la situation, anida ṭṭbib ma yerwel di l'hôpital parce que yugad ad yettwatuci s lcovid. Donc, imagine s wazekka, ṭṭebba i yellan daxel n sbiṭar ttwatucin merra s lcovid. Wara ɣ-iṣwanyin a wladi. Imagine s kra ufirmli i yellan di sbiṭar. Ttwaliɣ nekki les vidéos, anida lɛibad msakit di sbiṭar, c'est des infirmiers, heddren-d lɣaci, ttrayen, qqaren: "Leɛnaya-nwen, qqimet deg uxxam-nwen. Leɛnaya-nwen, qqimet deg uxxam-nwen." Est-ce que yella wi sen-d-iḥessen? Yiwen ma iḥess-asen-d. Yiwen ma yefhem-iten-id. Umbeɛd ad teqqarem acuɣer i rewlen ṭṭebbat deg sbiṭarat, acuɣer i rewlen les infirmiers? Eǧǧet-ten ad xedmen lxedma-nsen, qqimet deg uxxamen-nwen. Ass-agi-nni, le seul moyen bac ad iḥbes yiwen lcovid deg tmurt n Leqbayel neɣ deg l'Algérie, ass-agi-nni, c'est la distanciation et c'est le confinement. Ilaq ad tettwakonfinim deg uxxam-nwen. Plus ad tettruḥum à l'hôpital, plus ad tettawim lehrakat, plus ad tuɣalem deg iberdan, ad teddum deg furguyen, ad teddum deg tmacinin, ad teddum deg les bus, plus ad telḥaqem i widak ur yesɛin ara lehlak-agi-nni. Donc, ass-agi-nni, est-ce que ad nḥess i ufirmli acu i d-iqqaren qqimet deg uxxam-nwen, neɣ ad nruḥ ar dinna arma yerwel, ad s-neqqar atan yerwel ufirmli-nni? Ala, a wladi, ilaq chacun kan ad d-isem la responsabilité individuelle. Chacun ad s-yini, nekkini, ur bɣiɣ ara ad sṭɛeɣ lehlak i wihin neɣ i wagi, ad qqimeɣ deg uxxam-iw. La responsabilité collective, c'est que ad uɣalen leɛruc, ad uɣalen des responsables de commune, ad uɣalen les responsables, ad uɣalen lɛibad i yessnen ad organizin, u ad organizin merra annect-agi-nni. Ass-agi-nni nekk ttwaliɣ tibutayin n l'oxygène ukren-tent. Anida yiwen ass-agi ur yuḥwaǧ ara tabutayt n l'oxygène. Ad s-yini acu ad tt-awiɣ, en cas ad helkeɣ, on sait jamais ad helkeɣ. Est-ce que ixemmem-as i win i ihelken akken yuḥwaǧ tabutayt-nni n l'oxygène? Non. Donc, amek ass-agi-nni ara teqqarem, par exemple, ɛiwnet-aɣ, ɛiwnet iman-nwen qbel, ɛiwnet iman-nwen. Nekkni aql-aɣ dagi, y a aucun problème. Nekk ad wen-d-fkeɣ une solution. Ad wen-d-fkeɣ une solution, ass-agi-nni, izmer lḥal, d'ici peut-être une semaine, neɣ je ne sais pas quoi, les hôpitaux-nneɣ merra akk deg tmurt n Leqbayel merra, puisque nehder f Leqbayel, nehder f Leqbayel. Ass-agi ad wen-d-fkeɣ la solution, chaque commune sɛan des immigrés, sɛan imɛellmen. Ass-agi, chaque commune ad teṭṭef la responsabilité, la commune-ines, ad tejmeɛ iṣurdiyen, u ad d-taɣem les générateurs d'oxygène, neɣ ad d-taɣem imḍerḥen, neɣ je ne sais pas quoi. Chaque commune ad s'occuper de la commune-ines. La commune ur nezmir ara, ur nesɛi ara aṭas, ad nsiyi nekkni ad nexdem un appel, ad wen-d-nejmeɛ iṣurdiyen. Parce que ass-agi, aṭas i selleɣ qqaren, i ad nejmeɛ iṣurdiyen, ad nɛiwnet. Mais amek, de quelle façon? De quelle façon, amek ara tjeriḍ iṣurdiyen-nni? De quelle façon, i menhu ara n-tefkeḍ ar tmurt bac ad d-aɣen? De quelle façon, amek? C'est bien, c'est bien, c'est-à-dire, ad nejmeɛ iṣurdiyen i lɣaci. Mais d'un autre côté, comment? Amek? Anwa ara yeṭṭfen la responsabilité di tmurt? C'est pour ça, chaque commune ad tesbedd 10 lɛibad, nekkni ad nexdem un appel, anida chaque commune ad texdem un appel i les citoyens-ines i yellan di l'étranger. Ḥemdullah Rebbi, ass-agi-nni les immigrés llan, ass-agi-nni même ur nettruḥ ara en vacances, ciṭuḥ ad nejmeɛ, ad nruḥ en vacances, neɣ ad nruḥ ar tmurt, ur d-nettruḥ ara, ad awen-ten-id-nefk i kunwi, ad tessiyem ad d-taɣem imḍerḥen, ad tessiyem ad d-taɣem, amek i s-qqaren, le matériel i ilaqen. C'est la seule solution. Ad teqqimem deg uxxam-nwen, ad tḥebsem timeɣriwin, ad tḥebsem amsalem, ad tḥebsem kullec, kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, ad d-nejmaɛen 10, 15 lɛibad, les volontaires de chaque commune, de chaque ville, ad d-jemɛen bac ad xedmen, bac d nutni ara yettjirin annect-agi merra. Donc ass-agi nniɣ-awen-d, ẓerreɣ la vidéo anida ttakren tibutayin n l'oxygène, est-ce que ḥwaǧen-tent? Ur tent-ḥwaǧen ara. Mais ahi tent-ḥwiǧen. Sauf que win i tent-yuḥwaǧen akken l'oxygène-nni, bac imeskin ad iruḥ ad yemneɛ, eh ben, yufa ara l'oxygène. Parce que wayeḍ, en cas, ahit, izmer lḥal ahit ad ihlek, ad yeḥwiǧ tabutayt n l'oxygène. Donc, iya. Ass-agi-nni, atan llan lɛibad wwin tibutayin n l'oxygène, anta d stockint-tent daxel deg uxxam, daxel les salons, ttrajun melmi ara helken le-Covid. Est-ce que ass-agi-nni, yiwen deg-sen yenna-yas, bon, ass-agi-nni nekk ur hlik ara, aju ad ruḥeɣ ad s-fkeɣ i wihin parce que yehlek. Donc ass-agi-nni, l'anarchie, d acu i ɣ-d-tewwi? Tewwi-yaɣ-d l'anarchie, tewwi-yaɣ-d l'individualisme. Ça veut dire c'est chacun pour soi. Ça veut dire la responsabilité individuelle, elle n'existe pas. La responsabilité collective, elle n'existe pas. Elle existe, mais à petite dose. Ass-agi-nni, je remercie beaucoup les infirmiers i yeqqimen sɛan le courage malgré l'anarchie i yellan di sbiṭarat. Je remercie beaucoup ṭṭebba. Je remercie beaucoup wid i d-iɣaren i lɛibad akken ad jemɛen iman-nsen deg yexxamen, ad tkonfinim, ad teqqimem deg yexxamen-nwen. Je vous remercie beaucoup. Mais ass-agi nniɣ-awen-d, la solution, la seule solution ass-agi, ḥebset, ur ttruḥut ara ar sbiṭarat. Ǧǧet afirmli ad yexdem lxedma-s. Afirmli yettwaxelleṣ. La première des choses, il reçoit une paye bac ad idawi. La deuxième des choses, i d afirmli, mačči f iṣurdiyen i iruḥ ar din, parce que yesɛa une conscience. Parce que yenna-yas nekkini, même ur yettwaxelleṣ ara, parce que les heures supplémentaires, ur ẓriɣ ara wa s-tent-ixellṣen. Ass-agi-nni, mačči ad d-nejmeɛ kan bac ad naɣ le matériel médical, ass-agi ad d-nejmeɛ même ad nxelleṣ les heures supplémentaires i ṭṭebba-nni akked les infirmiers-nni. Donc ass-agi-nni, nenna-d, est-ce que ad sen-nḥess i les infirmiers i ɣ-d-iqqaren akka qqimet deg uxxam-nwen? Neɣ on va pas leur faire confiance, ad nettruḥ dinna, on sait jamais. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Walaɣ yiwen iṭṭef baba-s meskin deg rebbi-s. Walaɣ yiwen iṭṭef yemma-s deg rebbi-s. C'est vrai. Nekkini, lukan baba d yemma, ad ten-awiɣ ɣer sbiṭar, ad waliɣ l'anarchie-nni, ur ttruḥuɣ ara. Ad qqimeɣ ɣer baba, ma yewwi-d ad mmteɣ, ad mmteɣ, y a pas de problème. Sauf que, lukan, la responsabilité individuelle, chacun ad s-yini, je fais confiance i ṭṭbib-agi, neɣ je fais confiance i ufirmli-agi-nni, ass-agi-nni, izmer lḥal ur d-nettaweḍ ara ar da. A wladi, llan ad iruḥ lɛebd, yiwen n lɛebd, ikcem, parce que yesɛa le Covid, ad ruḥen la famille merra bac ad t-id-ẓren, bac ad t-ssutnin. Ce qui veut dire, au fait, yella yiwen ihelk deg uxxam, ad d-uɣalen 10 i ihelken deg uxxam. 10-nni, wa yettruḥ ar lqahwa, wa yettruḥ ar lkuliǧ, wa yettruḥ ar tmeɣra, wa yettruḥ ar l'administration, ar la mairie, wa yettruḥ ar la daïra. Ce qui veut dire, s kra n win yesɛan lehlak ad t-iseṭṭeɛ. Ḥader ad tettum belli le Covid-agi, au bout de 15 jours i d-yettbin. Et donc, amek ara iẓer yiwen iman-is belli yehlek? Ass-agi-nni, zzher i nesɛa, zzher i nesɛa ula d ṣṣif. Ṣṣif, lvirus-agi, apparemment, ur yettaṭṭaf ara. Sauf que, nefka-yas lweqt i uvirus-agi bac ad ipropaji akken i yetlaq lḥal. Donc, ass-agi-nni, nekkini, walaɣ ara l'effort i yexdem uqbayli di tmurt akken ad iḥbes annect-agi merra. Je l'ai pas vu. Ass-agi-nni, nekkini, ttwaliɣ lɛibad ttruḥun xeddmen des lives dinna. C'est une très bonne chose, bac ad nwali d acu i yeḍran, bac ad walin d acu i yeḍran. As widak i ixeddmen les lives, qqaren-asen, leɛnaya-nwen, qqimet deg uxxam-nwen, qqimet deg uxxam-nwen. Sauf que, aqbayli ur yezmir ad yeqqim deg uxxam-is. Il n'a pas confiance. Il a perdu la confiance depuis un moment. Donc, ass-agi, as-yini, nekk yemma truḥ ar sbiṭar, ur ẓriɣ ara ma yeskelfen yis neɣ ur teskelfen yis. Donc, d nekkini ara ibedden ar yemma. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, amek ara d-nerr la confiance i tmurt n Leqbayel? Amek ara nexdem bac ad nfak lehlak-agi? Parce que lehlak-agi ur d-nɛawed, ur yettfak ara. Ur yettfak ara. Tant que ur d-uɣalen ara leɛruc. Leɛruc ar tuddar, tant que ur yettfak ara le Covid-agi-nni. Tant que ur ttfakan ara lehlakat-agi-nni. Ad wen-d-rnuɣ yiwet, ad wen-d-rnuɣ yiwet. Ad wen-d-rnuɣ, mačči bac ad ken-ssagdeɣ neɣ quelque chose comme ça. Il y a l'oxygène médical, il y a l'oxygène qui n'est pas médical. Ass-agi-nni, par exemple, deg l'Inde, deg Lhend, anida llan lɛibad sxedmen l'oxygène ur yellin ara médical. Juste parce que ulac, tella la pénurie n l'oxygène. Donc, l'oxygène-agi-nni ur yettwaxdem ara i les Covid merra. Lla yiwen i yesɛan le Covid, anida yeǧhed, ur yeḥwaǧ ara l'oxygène. Anida nekkini helkeɣ, qrib mmuteɣ, ur yi-d-fkin ara l'oxygène. Et pourtant, j'ai eu du mal à respirer. Ruḥeɣ armi d l'hôpital, qqimeɣ dinna yiwen wass, yiwen ma yewwi tabutayt n l'oxygène, qqareɣ-asen ur zmireɣ ad respireɣ, nnan-d xaṭi, c'est bon. Parce que xedmen-iyi tayen-asen dagini, tinin dagini bac ad ẓren l'oxygène akkit et tout, ilaq ad d-iṣubb ɣer 93, ttawḍeɣ des fois arma d 92, nnan-d xaṭi, c'est pas grave. grave. C'est pas grave. Ass-agi-nni yiwen ad tafeḍ kan yesɛa lehlak n Covid, aya l'oxygène, aya ad iwet l'oxygène. Donc Lhend d ayen i sen-teḍra. I Lhend ass-agi-nni, ils ont utilisé, sxedmen l'oxygène qui n'est pas médical, mačči médical, il y a respirer, c'est bien, sauf qu'ass-agi-nni sɛan des champignons daxel les poumons-nsen. Donc iḍelli selken deg le Covid, ass-agi sɛan les champignons deg les poumons-nsen. Donc init-iyi-d juste à vous poser une question, puisque tura Leqbayel merra, neɣ les Algériens merra, ɣlin merra ɣef les bouteilles d'oxygène-agi-nni. Donc init-iyi-d, est-ce que, puisque d acu i ɣ-irwin nekni, i ɣ-irwin d iṣurdiyen, init-iyi-d, est-ce que ulac lɛibad, par exemple, ara d-yaɣen un générateur d'oxygène, anida, neɣ a wen-d-isnulfu, je ne sais pas quel oxygène, que je m'y connais rien, donc a wen-d-ifk, a wen-d-izenz, a wen-t-id-izenz, ad d-taɣem lehlak s yifassen-nwen, s yiman-nwen, ad truḥem anida, ad d-taɣem l'oxygène-agi-nni ur yellan ara kan médical, ad awen-d-yernu encore lehlakat, encore plus. Donc ass-agi a wladi, on a pris l'initiative, nekni, en tant que citoyen, ur nelli d ṭṭebba, ur nelli des infirmiers, nenna-d nuḥwaǧ l'oxygène, nekk ḥwaǧeɣ tabouteille n l'oxygène, ad ruḥeɣ ad tt-id-aɣeɣ. Ass-agi, l'infirmier, c'est pour ça wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d, a wladi, ṭṭebba-agi, ur ilaq ara ad qqimen en silence, zemren ad xedmen des lives anonymes, zemren ad xedmen des vidéos anda ur d-skanin ara udmawen-nsen, wa d-inin, ha-t-a d acu i yellan. Est-ce que les vaccins-agi i d-wwin akka deg la Chine, d lɛali-ten neɣ diri-ten? Ass-agi-nni di Fransa, aql-aɣ dans un pays des droits de l'homme, en quelque sorte, anida les vaccins i d-wwin, yiwen yemmut. Ad iwet, ad immet lɛebd sur 1000. Est-ce que ad s-tiniḍ belli lɛebd-nni d le vaccin i t-yenɣan, donc le vaccin i diri-t? Ça dépend de la physionomie n lɛebd, ça veut dire lɛebd i yettwaxdem. Lɛebd i yellan fragile, neɣ lɛebd i yesɛan des intolérances par rapport à un médicament, par rapport à un produit. Donc, ass-agi-nni, le vaccin, asmi d-tewwi lḥukuma, tewwi-d le vaccin-agi Sputnik, yiwen ma yebɣa ad t-yexdem, donc ḥebsen le contrat-nni, ass-agi-nni ɛawden-d un autre vaccin. La Chine, ggumman merra ad t-xedmen. Donc, est-ce que, a wladi, est-ce que, d acu i tebɣam? D acu i tebɣam? Nesɛa des médecins, nesɛa des médecins de famille, nesɛa des médecins, les cousins, les voisins, et cetera. Posit-asen la question. Même le médecin-nni, soi-disant, ur yezmir ara ad yeṭṭef l'initiative. Ama ass-agi nekki, ur wen-d-qqareɣ ara ruḥet, amek i s-qqaren, neɣ akka ad tbuṭim. Neɣ ur wen-d-qqareɣ ara nekki ruḥet, par exemple, ad txedmem le vaccin-agi, parce que nekki, je ne suis pas médecin. Nekk d acu i zemreɣ ad d-iniɣ kan, zemreɣ ad d-iniɣ, llan ṭṭebba di tmurt, llan les médecins traitants, wid i ɣer tettruḥum ṭṭebba d'habitude, ruḥet ɣur-sen, ẓret-ten, init-asen, est-ce que nezmer ad nruḥ ad nexdem le vaccin-agi n Ccinwa-agi? Est-ce que nezmer? Tikkelt iɛeddan mi d-xedmeɣ live, semḥet-iyi ur d-uɣaleɣ ara, parce que aql-i xeddmeɣ des recherches, ɣareɣ à gauche et à droite, ttruḥeɣ sur internet bac ad d-afeɣ des informations ara wen-d-fkeɣ. Donc, anida llan lɛibad, nnan-d xedmen-d le vaccin-agi-nni n Ccinwa-agi-nni, eh ben, ça a marché, ça a marché, ḥlan akkit, et cetera. Donc, est-ce que la moitié ugaden, la moitié bɣan, meɛna wissen amek, ciṭuḥ tlata rebɛa medden xedmen. Ass-agi-nni, llant les propagandes. Ass-agi-nni, nekk ma bɣiɣ ad zzenzeɣ soi-disant l'oxygène, ad zzenzeɣ les masques, neɣ je ne sais pas quoi, ass-agi ad d-ssufɣeɣ la rumeur belli ataya, par exemple, le vaccin-agi-nni diri-t. Acuɣer? Parce que lɛibad ma ttwavaksinin, ur znuzuyeɣ ara tikemmamin-agi, neɣ ur znuzuyeɣ ara autre chose. Donc, ass-agi-nni a wladi, ur tezmirem ara a wen-d-iruḥ yiwen a wen-ixdem, akka i d-tenna tikkelt iɛeddan yiwet teqcict dinna, tenna-yak, snulfan-tt-id kra belli deg le vaccin-nni tella la caméra. Yeɛni, ya Rebbi, amek ara txedmeḍ la caméra daxel, je ne sais pas, je ne sais pas. Malgré akkenni, llan lɛibad i yettpartajin leḥwayeǧ am tigi. Iruḥ-d yiwen s uqeṣṣer sur, amek i s-qqaren, f Messenger-inu, yenna-yi-d yiwet l'information, après nniɣ-as d akellex-wagi neɣ d acu, après yettaḍsa. Voilà. Parce que, voilà, yenna-k, voilà, tella yiwet lḥaǧa xedmen-as daxel lḥukuma, ḥader ad tt-teččem akkit et tout, alors que d lekdeb. D lekdeb, yettaḍsa. Nniɣ-as ur ilaq ad tpartajiḍ tagi, d nekk i tt-id-isnulfan, nniɣ-d bɣiɣ ad k-tt-xedmeɣ kečč, ad ẓreɣ ma tettpartajiḍ, ad tettpartajiḍ ara. Nniɣ-as ur ttpartajiɣ ara, tant que je ne suis pas sûr. Donc, ass-agi-nni a wladi, donc, ass-agi-nni, aql-aɣ, chaque la commune i yellan di tmurt n Leqbayel, neɣ di l'Algérie, pourquoi pas, on s'en fout. L'essentiel, c'est que chaque commune ad texdem un appel, anida lɛibad ad ten-ɛiwnen, ama di l'Europe, ama je ne sais pas où, wa d-nuɣal ariḍa ar live i wen-d-xedmeɣ tikkelt iɛeddan, anda wen-d-nniɣ llant des associations deg tmurt n Leqbayel, Ḥebset. Wid ixeddmen la politique, ǧǧet-ten ad xedmen la politique. Wid ixeddmen les associations, xedmet la culture. Donc, wid ixeddmen la culture, tesɛam des associations, tesɛam des droits à des budgets. Et donc, ass-agi-nni, le bien-être, le bien-être tameṭraḥ, le bien-être tisegnit, le bien-être dagi-nni. Donc, chaque association ad spécialisée dans un domaine, ad demander des subventions. Et lḥukuma, lḥukuma tettak-d. Tant que ur tettouchim ara la politique, les associations culturelles, tant que awen-d-fkin iṣurdiyen. Tant que les associations culturelles ttouchint la politique, tant que lḥukuma ur d-tettak ara la politique. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, wid i ixeddmen la politique, ǧǧet-ten ad xedmen la politique. Mais wid i ixeddmen les associations, ur keččmet ara di la politique. Kecmet di la culture, kecmet le bien-être de la commune. Chaque association, chaque président d'association, il a une conscience. La conscience-ines, c'est le bien-être de ses concitoyens. Deg lɛibad i yettɛicen di taddart-is. Donc, ass-agi-nni, nenna-d, neḥwaǧ tizemrin di tuddar, tella l'association, amek i s-qqaren, de l'environnement, ad tdemandi des budgets à l'État, nebɣa ad neẓẓu tizemrin. Ur cukkeɣ ara nekk lḥukuma, ur wen-tettak ara iṣurdiyen bac ad teẓẓum tizemrin. Tagi, c'est pas possible. Ass-agi-nni, ad s-tiniḍ, voilà, nesɛa des handicapés, nebɣa ad sen-d-naɣ du matériel et tout ça. Lḥukuma ad sen-d-tefk, parce que ssneɣ des associations, anida tettak-asen-d lḥukuma iṣurdiyen bac ad d-aɣen le matériel médical. Donc, ass-agi-nni, ur tezmirem ara ad teqqarem lḥukuma ur d aɣ-tefki ara, alors que ur tdemandim ara. Demandit, ma ur wen-tefki ara, dinna, d'accord. Ha-tt-a. Donc, ass-agi-nni, a wlidi, nniɣ-awen-d, ṭṭebba, ma d agla rewlen di sbiṭarat, parce que ur tefhimem ara. Semḥ-iyi, ma nekk ur fhimeɣ ara. Tfehmem-d? Ur yettɛanad ara ma nniɣ-awen-d tfehmem neɣ ur tefhimem ara. Dans le sens anda i wen-d-nniɣ ur tefhimem ara, parce que plus ad tkecmem ar sbiṭarat, plus ad tettawim lehlakat. Ṭṭalayeɣ tura, par exemple, l'hygiène n kra n ṭṭebba, n kra n sbiṭarat i yellan di tmurt, il y a de quoi, mačči d nekk i d-ixedmen la vidéo, mačči nekk i d-yennan, ttwaliɣ s wallen-iw, ttwaliɣ s wallen-iw wid i d-ixedmen les lives. Et donc, imi ara yili sbiṭar, par exemple, yemsex, imi ara ttruḥun lɣaci, wa yewwet-it ubeḥri, wa yewwet-it uxenziz, wa yewwet-it uberriḍ, wa yewwet-it uyla, ad awḍen merra ar din, ad dewwiren merra din. La gastro déjà, la gastro. La gastro, mi iqerḥ yiwen uɛebbuḍ-is, d aberriḍ, justement, ḥaca-twen, anida ad iruḥ ar daxel l'hôpital-nni, ilaq ad issired ifassen-is, alors ur yessared ara. Donc, ad irfed, je sais pas, akersi, ad s-isers wayeḍ, ad irfed akersi-nni, yiwen ad irfed lḥaf, ad t-isers, yiwen ad irfed daɣenni, yiwen ad s-yini ṣaḥit, ur k-yuɣ wara gma, ad s-ifk ṣaḥit, ad as-yefk, ad isefk lehlak-nni. Donc, ha-t amek i tettruḥ la gastro, et ben, le Covid daɣen yettruḥ, c'est la même chose. Donc, ass-agi-nni, a wlidi, nekkini ur walaɣ ara anida i tella l'organisation di tmurt n Leqbayel. L'organisation anida la responsabilité individuelle, chacun ad yeqqim daxel deg uxxam-is. Ma tebɣam ad truḥem ad teẓrem imawlan-nwen, y a pas de problème, ceyyɛet yiwen n lɛebd, yiwen n lɛebd, yerna ilaq ad ixdem une combinaison, ilaq ad ixdem takmamt, ilaq ad ixdem le masque chirurgical, ad ixdem ticapunṭri, et cetera, bac ur s-yettawi ara lehlak, parce que axaṭer izmer lḥal yewwi-t-id deg lbus neɣ anda i t-id-yewwi, neɣ deg umarci, neɣ deg tmeɣra, neɣ anida, bac ur s-t-yettawi ara imawlan-is ar sbiṭar, anida daɣen ur d-yettawi ara kra uvirus sina daɣen, uqbel ad d-iffeɣ kan ad iḍegger kullec ad t-iḍegger. Donc, ad nuɣal ar widak-nni, les portiques-nni xedmen akken tikkelt tɛeddan, ad iɛeddi yiwen ad t-id-iruc akkagi s ẓra acu i s-ittrucen, ma d l'eau de javel neɣ je ne sais pas quoi, les désinfectants-nni, anida widak-nni, chaque sbiṭar, normalement, ad yesɛu un portique am winna. Anidan? Lɛibad msakit rẓan iqerray-nsen xedmen-d am winna, ass-agi-nni, les associations culturelles, i fi d-heddreɣ, parce que nekkini daɣen, je leur lance une responsabilité. Ass-agi-nni, les associations-nni, qqaren-as des associations de création, je ne sais pas quoi. Semmit-as akka. Demandit i lḥukuma, ad wen-tefk un budget bac ad tdéveloppim des projets. Donc, les projets-nni, ad wen-tefk amek i tḍerru dagi di Fransa. Par exemple, anida le portique-agi-nni, xedmen-t-id, ixeddem-d, je ne sais pas quoi, yettak-d abeḥri. Yiwen ad d-isnulfu lḥaǧa, ad ibrevti lḥaǧa-nni, ad iruḥ ad iṭleb iṣurdiyen i les sponsors, ad s-d-fken iṣurdiyen, ad idéveloppi, wa d-izenz, wa d-yawi. Donc, ass-agi di tmurt n Leqbayel, ass-agi nesɛa lɛibad i yesɛan deg uqerray-nsen, anida ttinvantiyen des respirateurs, ttinvantiyen des portiques et tout ça, mais est-ce que ttdéveloppiyen le produit-nni? Ils ne le développent pas. Amek i tebɣiḍ? C'est local. Ayen i d-yettwaxdem deg tmurt n Leqbayel, yettɣima daxel deg tmurt n Leqbayel. Acuɣer ur ttdéveloppim ara? Développit des projets, développit des inventions. Illa yiwen deg Tezmalt neɣ anda tura ixdem la voiture de course. Am tina tura, c'est un modèle unique. Dayen, ixdem-itt-id, dayen tfuk tefra. Développit. D la Chine, la Chine, neɣ l'Inde, Lhend, c'est les pays les plus pauvres au monde. Zemreɣ ad d-iniɣ deg ccɛeb, ur qqareɣ ara lḥukuma. Anida, Lɛebd ad d-idéveloppi lḥaǧa, ad iṭṭef la souris, ad ixemmem akka, ad tt-id-idéveloppi, ad d-isnulfu lḥaǧa, ad ixemmem akka, ad iruḥ ad tt-iznuzuy. Lhend, c'est la même chose. Dagini Ihendiyen, dagini ur tezmireḍ ad teẓreḍ yiwen tafeḍ ur ixeddem ara. Ma ur ixeddem ara akk, ad iruḥ ad d-yaɣ les produits-nni, les portables akk, et cetera, les câbles akk, et tout, ad ten-isers akka di lqaɛa, ad yettraǧu meskin ma ad d-irbeḥ 50 centimes. Donc, dinna deg tmurt, nesɛa lɛibad i yeɣran, nesɛa lɛibad i d-isnulfuyen leḥwayeǧ, et ben, développit, développit-tent. Ass-agi-nni, la licence, ma yella tesnulfam-d lḥaǧa tesɛa une licence, anida tzemrem ad tt-tezzenzem ar l'étranger. Ass-agi-nni, les PME, c'est des petites et moyennes entreprises. Ça veut dire, lɛebd neɣ sin ad créer quelque chose. D tagi umi qqaren une PME. Di tmurt tzemrem ad txedmem daɣen des PME, petites et moyennes entreprises. Tzemrem ad tesnulfum lḥaǧa. Donc, ad tili lxedma u kullec. Donc, les portiques-agi-nni, asmi tent-id-snulfan akkenni la première vague-nni, ɣaya. Lɛibad merra, bien, akk et tout. Ah, iɛedda kan la première vague-nni, icerreq-d yiṭij, nni, le Covid-nni iruḥ, abandonnin akk les créations-nni. Ass-agi-nni, d'un coup, i ɣ-d-ikcem le Covid ar tmurt n Leqbayel, neɣ anda ɣ-d-ikcem, ass-agi-nni nufa-d iman-nneɣ 10 i yettmmaten par jour. 10 a wladi. Et donc, est-ce que lɛebd ma yeqqim d baba-s neɣ d yemma-s neɣ d gma-s daxel n sbiṭar, est-ce qu'il yezmer ad s-iṣubi la vie-ines? Est-ce qu'il yezmer ad s-iṣubi lḥayat-is? D afirmli-nni kan i yerwlen akken i yezmer ad t-iṣubi? D ṭṭbib-nni kan i izemren akkenni ad iṣubi lɛebd-nni yerwel? Axaṭer tout simplement lɛibad ur bɣin ara ad qqimen deg uxxam-nsen, ur bɣin ara ad fken confiance i ṭṭebba-nni akked les infirmiers-nni. Donc ass-agi a wladi ur nezmir ara ad d-nini ṭṭebba rewlen, parce que ma rewlen sɛan lḥeqq. Nnan-awen-d yakan, mačči d tikkelt, mačči d mertayen. Dans la première vague, aṭas n lɛibad i d-ixedmen des lives, d ṭṭebbat akk et tout, nnan-awen-d ruḥet ad teqqimem. Tella yiwet la vidéo i tpartaji Berbère Télévision, anida un groupe de médecins et d'infirmiers, anida hedren-d: ṣaḥa lɛid-nwen merra, leɛnaya-nwen qqimet deg uxxam-nwen. Ur ttemsalamet ara. Est-ce que yella kra n win i yeqqimen deg uxxam-is ur imsalam ara? Ffɣen merra, msalamen merra, ḥewsen merra, ddan merra, et cetera. Donc, ṭṭef-d lehlak, efk-as-t i wihin, ṭṭef-d lehlak i wihin. Nekkini, personnellement, j'aimerais bien, ass-agi-nni, lehlak-agi nettmesṭaɛay akka bu yigar-aneɣ, ad nesṭaɛay lehna, ad nesṭaɛay lmufahama, ad nesṭaɛay leḥnana, ad nesṭaɛay lmuɛawna bu yigar-aneɣ. Mi tigi merra ur sent-nezmir ara. D acu i nezmer? Nezmer juste ad nesṭaɛ lehlak. Donc, a wladi, qqimet deg uxxam-nwen. Acu ad ẓreɣ juste ma d agla ur ttuɣ ara lḥaǧa. Ara, nniɣ-awen-d kullec, nniɣ-awen-d kullec. Donc, ass-agi-nni, nniɣ-awen-d, lɛebd yewwi taqerɛunt n l'oxygène, ur tt-yuḥwaǧ ara, yeǧǧa-tt deg uxxam-is, en cas yehlek. Ass-agi lɛebd yettemmat daxel n sbiṭar, deg sbiṭar yettemmat, yeḥwaǧ l'oxygène, ur tt-yufi ara. Donc, init-iyi-d a wladi amek. Init-iyi-d, sfehmet-iyi-d d acu-tt. Ur zmireɣ ara nekk ad tt-fehmeɣ. Ass-agi-nni, llant leḥwayeǧ anida ur keččment ara ar uqerruy-iw nekkini. Smeḥ-iyi a wagi i d-ixedmen akka l'invitation bac ad d-ikcem, smeḥt-iyi kan ur d-répondre ara, parce que ma question, vaccin gratuitement refusé, vaccin paiement, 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 oh là là, yettruḥ-iyi. Alors, demander de vaccin. Ini-ak ma question, vaccin gratuitement refusé, vaccin paiement, demande de vaccin. Ah, ṣaḥḥit, a karha-yagi-nni. Eh ben, justement, c'est ça, c'est que asmi d-wwin le vaccin Sputnik, et c'était gratuit, d lḥukuma tefka-t-id, c'est gratuit, anida ggumant. Ass-agi-nni, lɛibad ttqelliben ad d-aɣen les vaccins ur yufin ara. Ttqelliben ad t-id-aɣen ur t-ufin ara. Et donc, ass-agi-nni, le vaccin i yellan neggumma-t, azekka ad nruḥ ad nqelleb le vaccin, voilà. Ça bug, yezmer lḥal tafeḍ la connexion neɣ d acu. Les médecins, ils sont dépassés. Exactement, les médecins, ils sont très, très, très dépassés. Malheureusement, parce que lɛibad ur s-bɣin ara ad qqimen deg uxxam-nsen. Parce que lɛibad ugaden f imawlan-nsen, ugaden f dderya-nsen, nekk, je vous comprends parfaitement, je vous comprends. Win i yeqqimen d baba-s neɣ d yemma-s deg sbiṭar, nekk ad lukan, nniɣ-am-d, lukan d nekk ad qqimeɣ din. Mais a wi yufan, lukan kan, lukan kan. Ya Rebbi, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi. Smeḥt-iyi. Anda wasmi wen-d-xedmeɣ la vidéo-agi, nniɣ-awen-d, chaque commune ad tejmeɛ, ad texdem, même nekkni s Wawzellagen, anida jemɛen-d iṣurdiyen, nuɣ-d le matériel, nniɣ-awen chaque commune ad tejmeɛ. Ass-agi-nni ur tseɛɛum ara le problème deg umeḍraḥ deg lqaɛa, ur tesɛim ara anda ara gnen, neɣ ixuṣṣ tsegnit, neɣ ixuṣṣ quelque chose. Ass-agi-nni, C'est très important. Ass-agi-nni, au lieu nekcem merra, akka i wen-d-nniɣ, di la politique, ur ilaq ara nekcem di la politique. Ǧǧet les politiciens ad xedmen la politique, wid ara ixedmen fell-aneɣ akk i tout ça, f la culture, ixdem f la culture, wa ixdem f la médecine, ixdem f la médecine. Quand même, nesɛa des inventeurs, anda ruḥen? Nesɛa des chercheurs, anida ruḥen? Qu'il ne faut pas se précipiter dans la folie, il ne faut pas se rendre malade soi-même, trop d'informations tue l'information. Ah, Sonia, justement, d ayen i sen-d-nniɣ ass-agi-nni, wid ara d-hedren ur d-hdiren ara, wid i k-id-yettaken les fausses informations llan, yerna ṭuqqten, ass-agi lɛebd ara d-yefken une bonne information, ulac-it. Ass-agi-nni, il y a aucun médecin i yezmer ad k-yini, ruḥ tvaksinit. Acuɣer? Parce que le vaccin-agi-nni, akka am deg di Fransa, aql-aɣ ad nvaksini, yiwen yemmut, sin mmuten, yiwen deg 100 yemmut. Deg tmurt, lukan ad d-iruḥ ṭṭbib, ad s-yini, ruḥet ad tvaksinim, ad yemmet yiwen, ad ɣlin akk fell-as, ad kečč i d-yennan ruḥ ad tvaksiniḍ. Alors que la physionomie n lɛebd, le corps n lɛebd, yella win ay supportin le vaccin, yella win ur supporti ara. Donc, ass-agi-nni, yezmer lḥal yiwen ad yettwavaksini, ad yeḥlu, alḥemdullah Rebbi, ur yettruḥ ara ɣer ṭṭbib, ad as-yini, ah, merci, tenniḍ-iyi-d tvaksiniḍ. Sauf que winna ara iruḥen akken ad t-yaɣ lḥaǧa, ad idewwer f ṭṭbib, ad as-yini, d kečč ara yi-d-yennan, d kečč ara yi-d-yennan ruḥ ad tvaksiniḍ, attan temmut yemma, atan yemmut baba, atan yemmut mmi. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, aql-aɣ, ma yexdem-aɣ yiwen lxir, ad t-nettu am akken ur ɣ-d-ixdim kra, ma d agla yiwen izmer ad nxemmem lḥaǧa, neɣ yenna-yaɣ ad nxemmem lḥaǧa, ad nɣer akk fell-as, parce que acuɣer i ɣ-tt-id-yenna, parce que atan nexṣer deg-s. Ha-t-a ha ula di anda teḥṣel. Donc, nekkini, ad qellbeɣ ɣer iḍ-a des informations, ara wen-d-awiɣ. C'est pour ça wen-d-nniɣ nekki, la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. Rret-d leɛruc, rret-d lɛibad i ifehmen, lɛibad i yeɣran, lɛibad i ireznen, lɛibad i yellan volontaire, ad d-kkren, wiyaḍ ad qqimen deg yexxamen-nsen. Ma ixuṣṣ-aken sskeṛ, nekkni ad wen-d-nceyyeɛ sskeṛ. Ma ixuṣṣ-aken lbaṭaṭa, ad wen-d-nceyyeɛ lbaṭaṭa. Ma ixuṣṣ-aken ayen i ken-ixuṣṣen, nekkni ad wen-d-nceyyeɛ. Mais qqimet deg uxxam. Ça me fait mal nekkini, i yi-d-iɣer yiwen azekka, i yi-d-yini, atan yemma temmut neɣ baba yemmut. Nekki mi ara ttwaliɣ di Facebook, acḥal lɛibad kul tikkelt kan, chaque jour lɛebd yemmut, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Ihuh! Comment? Amek? Ansi i d-ikker lmut-agi? Ansi i d-ittek? Parce que lɛibad ur ttḥadaren ara iman-nsen. Ur ttḥadaren ara. S wazekka, s wazekka, a wladi. Si vous n'êtes pas constitué en groupe soudé, ça veut dire ma ur tennejmaɛem ara gar-awen, yerna tessudim, azekka lɛebd izmer ad ken-ifak très facilement. Ad iruḥ ar les châteaux d'eau n waman, ad iruḥ ad wen-d-ismir quelque chose s zdaxel, ibelleɛ ɛemma Rebbi, merra mmuten akk. Ad mmten akk, ɛemma Rebbi. C'est pour ça wen-d-nniɣ, win i ixeddmen la politique, ǧǧet ad ixdem la politique. Win i ixeddmen la culture, xedmet la culture. Win i yekkaten f tuddar, ad iqqim f tuddar. Ur keččmet ara. Ass-agi, amɣar, tameṭṭut, aqjun, amcic, aɣerda, heddren akk la politique merra. Ass-agi-nni, nekcem deg yiwet la politique, anida nekreh medden merra. Tfehmem-iyi-d? Chacun kan, ass-agi-nni nekkini, ur ttuɣaleɣ ara ar din anda ara k-d-qqareɣ belli ttblokin-iyi. Ass-agi, ufiɣ-d yiwen, mačči d aqbayli, mi yebɣa ad tt-isker deg-i, fiyaḍ. Faqeɣ-as, nniɣ-as bien tenté. Nniɣ-as tu as bien tenté, mais ça marche pas. Parce que faqeɣ-as. Tfehmem-iyi-d? Donc, c'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi-nni, a wladi, ass-agi-nni, s kra n taddart i yellan, s kra n win i yellan deg taddart, ad xedmen lejmaɛ, neɣ ad xedmen leɛruc, neɣ ad d-rren leɛruc-nni, neɣ je ne sais pas quoi. Eh ben, chacun ad ixdem un appel i la diaspora i yellan di le monde entier, anida Leqbayel merra, anida llan yemɛelmen, ad d-jemɛen iṣurdiyen, wa daɣen ayen yeɛnan sbiṭarat-agi, parce que sbiṭarat i yellan important. Tisegnit, le vaccin, ass-agi-nni, ma ur tuminem ara le vaccin, lḥukuma, c'est pas grave. Ma yella lukan nesɛa les moyens, ur d-nceyyeɛ les vaccins, ur d-nceyyeɛ. Ad uɣaleɣ ɣer iḍ-a arma d le matériel-nni sɛiɣ dagi deg uxxam-iw nekkini, anida aseggas i yewwet dagi. Lḥemdullah Rebbi, iɣra-yi-d yiwen, ini-ak nekk ad awiɣ la moitié, nniɣ-as ruḥ-d mercredi, ad k-d-fkeɣ awi. U zzenz-iten. Ur tewqiɛ ara lmeɛna mi yawi-ten. Anida iruḥ ɣer yiwen deg tmurt, ini-ak leɛnaya-k uḥwaǧeɣ yiwet la prothèse, ini-ak ad wteɣ partout le monde ad d-afeɣ winna ara yi-t-ixedmen. Sin nniḍen nnan-ak daɣen uḥwaǧ les prothèses, ça veut dire rebɛa les prothèses, anta ttwaheggant yakan i lɛibad, d acu d kunwi. Nekk ad wen-d-fkeɣ le minimum bac ad truḥem ad tawim les prothèses, parce que ɛyiɣ deg-sent. Tfehmem-iyi-d? Donc, ha-t-a a wladi. C'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi-nni tura, ass-agi ur d-teqqim ara la religion, ur d-iqqim ara waɛrab, ur d-iqqim ara l'Algérien, ass-agi yeqqim d tarwiḥt-nneɣ. Tarwiḥt-nneɣ anda ara iṭalay, dderya-nneɣ ttmaten, anda ara iṭalay, imawlan-nneɣ ttmaten. Ass-agi, ad neǧǧet akk la politique de côté, ad neǧǧet akk lkerh de côté, ad neǧǧet akk taɛdawit i yellan de côté. Ass-agi, aɛdaw-nneɣ ameqqran d lcovid-agi-nni. Donc, lcovid-agi, ilaq ad s-nezzit arma nɣelbet-tt. Mi d acu, bac ad t-neɣleb, ilaq ad tili laman gar-aneɣ. Ilaq ad teǧǧem ṭṭebba ad xedmen lxedma-nsen. Ilaq ad teǧǧem les infirmiers ad xedmen lxedma-nsen. Ilaq chaque taddart ad ruḥen ad xedmen un appel, ad xedmen, ad ɣren i lɛibad i yellan di l'étranger akked imɛelmen i yellan di tmurt. Ad d-nawit merra le matériel médical merra di la Kabylie neɣ di l'Algérie, peu importe anida tella. D acu, tella yiwet lḥaǧa, il faut s'assurer kan belli ma nuɣ-d lḥaǧa i la polyclinique de quelque part, ur tettruḥ ara lḥukuma ad tawi. Acuɣer? Parce que ayen ikecmen deg l'inventaire deg les hôpitaux lḥukuma, yettwaḥsab lḥukuma. Ce qui veut dire, au fait, ass-agi, par exemple, nekkni d Awezlagen, Sedduq, nekkni on dépend deg Sedduq. Ass-agi, ma yella Awezlagen, par exemple, sɛan 14 imḍerḥen, alors que nuḥwaǧ ḥaca xemsa. Donc, sinin iwacu ad jemɛem dinna, ad rkun dinna, ajemqar akka ad ten-nawi, ad sfaydin wiyaḍ. Donc, ilaq ad teṭṭaleb le strict minimum, d acu i ilaqen, d acu i ilaqen, neɣ iga Rebbi le maximum, pourquoi pas, anida chacun ad d-aɣen, voilà, imḍerḥen i les polycliniques-nwen, i sbiṭarat-nwen, d ccɛeb ass-agi-nni, tennam-d akk, tennam-d akk, lḥukuma ur ɣ-d-ttak ara rien du tout. Ok, c'est pas grave, ay lḥukuma ad tt-nejgerif. Donc, ass-agi-nni lḥukuma ur tezmir ara ad truḥ ad ɣ-tṣubi, ur tezmir ara ad truḥ ad ɣ-temneɛ deg lcovid-agi-nni, soi-disant, soi-disant. Ass-agi-nni, sɣur-neɣ i d-tekka. Donc, ass-agi-nni, kecmet ara ixxamen-nwen, qqimet deg uxxam-nwen, ass-agi-nni, ma d agella, llan lmuta, ur qqaret ara d lḥukuma. Ass-agi-nni, nenna-yawen-d i kunwi, d kunwi ara yennejmaɛen deg uxxam-nwen, d kunwi ara iḥadren iman-nwen, d kunwi ara ixedmen leɛruc-agi, d kunwi ara d-ijemɛen iṣurdiyen, i chaque commune, myussanen, parce que llan lɛibad, soi-disant, toujours, acu k-d-yenna wagi? L'hôpital d'Akbou, ils sont en train d'installer un générateur d'oxygène acheté par une dizaine d'entreprises. J'espère que les autres communes. Voilà, Karim Maadsi, voilà, je me dis, yenna-yawen deg Uqbu, imɛelmen merra. Parce que sliɣ yiwen yenna-yas, anida imɛelmen-nni normalement, ya wladi, imɛelmen ur ttzuxxun ara. Imɛelmen i llan di tmurt, ils sont plus dans la réflexion que dans l'action. Ce qui veut dire, au fait, ass-agi ẓran un problème, nnejmaɛen wway gar-asen, uɣen-d le matériel, wwin-t ar wemkan. Ur xeddmen ara les lives, as-inin, a neẓra, ihi thelkem, tura nruḥ ad wen-d-naɣ un générateur. Xaṭi, mačči akka. Amɛellem yesɛa une conscience. Yesɛa iṣurdiyen, yesɛa une conscience. Iẓra lehlak yegguḍ, parce que amɛellem, d'un côté, ḥnin, yesɛa deg uqerruy-is, d'un côté, c'est un commerçant. Ma d agla mmuten-as lɣaci, i menhu ara yezzenz. Et donc, sans pour autant parler du commercial, il y a aussi le côté humain. Hata a wladi. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagez-t. Je suis très, très content parce que la vidéo, tikkelt iɛeddan, vous l'avez partagée. Je pense que touché aṭas n medden. J'espère que tagi daɣen ad tt-tpartajim, ad tt-tezzuzrem wway gar-awen. Ncallah, lɛibad daɣen-nni, ils vont être conscients, ad gren deg uqerruy-nsen belli ma qqimen deg uxxam-nsen, le Covid-agi ad iruḥ. Ma ur qqimen ara deg uxxam-nsen, le Covid-agi ad d-yernu, wa d-yernu. Smeḥt-iyi kan, ahit, ɛeṭṭleɣ fell-awen. Donc, ad syiɣ ara ad awen-d-rnuɣ des informations. Amek, voilà. Donc, akken i wen-d-nniɣ, il y a des malades i yuḥwaǧen, llan wid imuḍan msakit i ihelken le Covid, uḥwaǧen l'oxygène, llan kra ur yuḥwaǧen ara l'oxygène. Donc, ur ttuzzaret ara merra f l'oxygène. Donc, ass-agi-nni, neqqar juste au cas où ahit, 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 donc nettekkes-as lḥeqq-nni i win i yuḥwaǧen akken tura. Donc yiwen yettxemmim i wazekka ahit ad yehlek, yiwen ass-agi qrib ad yemmet, ur yesɛi ara. Ha-t-a anda nsaɛet-k, a wladi. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. La vidéo n wass-agi-nni, je pense ur d-gireɣ ara la politique zdaxel, je pense nehder juste f le Covid-agi. Donc nekkini, je vais faire appel, ad ɣreɣ même i les politiciens neɣ wid i ɣ-ikerhen, parce que c'est vrai kkateɣ-d fell-asen msakit. Voilà. Donc ass-agi ad ɣreɣ i Leqbayel merra, partagez la vidéo-agi, partagez daɣen la vidéo les infirmiers-nni, parce que elle est très, très importante. Nekk tɣaḍ-iyi. Atan sur la page-nni n Achille, atan xedmeɣ-awen-d, partageɣ-awen-d kra les vidéos. Amek i tḍerru deg tmurt, walit s yiman-nwen a wladi. Effectivement, on a acheté un aspirateur, notre polyclinique, Souk El Tnin, Maâtqa et la DSP l'ont pris à DBK. Atan, yak Hakim Fodel. Effectivement, on a acheté un aspirateur pour notre polyclinique Souk El Tnin, nek Maâtqa, la DSP l'ont pris à DBK. Ẓriɣ acu DBK, yagi d acu-t. Voilà, azul a Ṭariq, merci pour tes conseils, je vais partager. Tanemmirt a Najib, tanemmirt-nwen merra, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. 12 000 euros récoltés en 4 mois et c'est parti en fumée. Ah, voilà, c'est ça. Voilà. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, Hakim, twalaḍ teɣriḍ swaswa kan. Inek Hakim Fodil, inek 12 000 euros récoltés en 4 mois et c'est parti en fumée. Voilà. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni. Nekkni nezmer ad wen-d-nejmeɛ iṣurdiyen, nekkni aṭas i d-iɣɣaren, aṭas i yeqqaren, yiwa ad d-nejmeɛet merra akken ad d-naɣet. Non, ur neẓri ara anda ara ruḥen. Chaque commune tessen cceɛb-is. Nekkini ssneɣ lmir-nneɣ, ssneɣ lǧiran-nneɣ, ssneɣ ṣṣḥab n tuddar-nneɣ. Ass-agi-ni nekki, ma yella nejmeɛ-d iṣurdiyen, nefka-ten ar tmurt, ẓriɣ i menhu i ten-fkiɣ. Mi ma d agla Leqbayel merra d-ijemɛen iṣurdiyen, fkan-ten i quelque part, ça veut dire yiwen yessen lɛebd-nni, mi nekk ur t-nessin ara. Même d lɛebd lɛali winna, nekk ur s-nini, ah, wah, ur t-nessin ara, donc ad yaker iṣurdiyen-agi. Donc, chaque commune a wladi, skert nnif, a Leqbayel, a Leqbayel. Pour une fois, pour une fois, ad nẓer, ad nesken belli Aqbayli yeẓra d acu i yebɣa. Yeẓra. Donc, ass-agi neẓra belli neḥwaǧ iṣurdiyen-agi-ni, ad naɣ s yis-sen le matériel médical. Donc, chaque commune deg Leqbayel-nneɣ amek i s-qqaren, ad xedmen un appel, ad jemɛen akk iṣurdiyen, u ad d-aɣen le matériel médical i les polycliniques-nsen, i sbiṭarat-nsen. La commune ur yesɛin ara, ɣret-aɣ-d, nekkni ad d-nejmeɛ wasf. Mais leɛnaya-nwen, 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 pour une seule fois, a ɣ-d-isdakkel lehlak. A ɣ-isdakkel lehlak, ur ɣ-iferreq ara d lehlak. Trumarkim deg tmeɣriwin ciṭuḥ lɣaci i yettruḥun. Mi deg lmeyyet, ama nessen lmeyyet, ama ur t-nessin ara, d lmeyyet ad neddu yid-s. Parce que, amek i s-qqaren, di lmeyyet, di leḥzen, neɣ voilà, di leḥzen i d-neddakkal merra. Donc, ass-agi-ni, lcovid-agi-ni, ncallah Rebbi d wagi-ni ara ɣ-issemlilen, ara ɣ-isdakklen, wa neddakklet merra lwaḥid a wladi. Voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, leɛnaya-nwen, partagit, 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 même wid i d-ixeddmen les lives di tmurt, partagit wid i d-ixeddmen les lives dagini, s kra n win i d-iɣɣaren ar tdukli, s kra n win i d-iɣɣaren ad nɛiwen lɛibad di tmurt, partagit-asen, c'est très important. Ur nettpartagit ara la vidéo n tmeṭṭut i ikerhen Leqbayel, lḥukuma, c'est la plus vue deg tmurt n Leqbayel, partagit ayagi i d-neqqar akka ass-agi, akken ad nemɛawanet, akken ad nekkert i wazekka. Voilà. Sur ce, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ma yella kra teḥwaǧem, aql-aɣ dagi nella. Je vais encore faire des recherches, ad xedmeɣ les recherches, ad waliɣ amek, mais la responsabilité individuelle a wladi, la responsabilité collective. Zik-nni, asmi la d imecṭaḥ, anida aberrani ay d-yaf xeddmeɣ lḥaǧa akk ayen diri, ay iwet, ad awḍeɣ ɣer baba, ad s-iniɣ yewwet-iyi, akkenni d acu txedmeḍ ɛni? Neɣ ad iruḥ ar wergaz, ad as-yini, ak yeɛfu Rebbi, kečč i yewten mmi, parce que yexdem lḥaǧa-agi n diri. Ce qui veut dire, au fait, d iberraniyen i ɣ-ittrebbin. Imawlan-nneɣ ttrebbin-aɣ, iberraniyen ttrebbin-aɣ. Ass-agi-ni, yiwen ur yezmir ad ituci mmi-s deg wayeḍ. Ad t-id-yaf yettaker, ad s-tiniḍ acuɣer i yuker, ad t-id-tewteḍ, ad d-iruḥ baba-s ad k-iwet akken i d-yuker, akken s-yeɛǧeb, mačči d kečč ara s-d-yinin d acu ara yexdem. Donc, tagi la responsabilité individuelle. La responsabilité collective. Zik-nni nesɛa leɛruc, d leɛruc merra i yettdisidiyen di tuddar, ass-agi-ni anida-ten leɛruc-nni? Leɛruc-nni ruḥen, alors que d leɛruc-agi-ni, justement, i izemren ad refden, ad kksen lehlak-agi, wa ad bedden ar wid ihelken, wa ad bedden i wid i yeḥwaǧen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, partagit, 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 ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen d'ici quelque temps, ncallah. Aya bqa ɛla xir merra.